Non malom longri arlo arve kejang kilitpik ajok ke-ongdung adim along lang inglum pon-etlo. Bangso ajok ingnam ajo kedo marat mareng api do-an ta kachepachongji aphan rong rup arlosi nangbe-et ajok rat atum kedo kethak penang akesung chingtang nangkoklo. Lasonsi Baithalangso Police Station kaparlo lapen Baithalangso Reserve Forest angkang along kedamtang Vosik niphai 18 arni ajo jirlo porphai 1 malom Chinthong ahavar rong Karbi arong amekar Nihang Teron ahem along ingnam a-ingnar tengkheng damlo. Bangso katengkheng dam ahut rong Karbi amekar Nihang Teron abang apran dam nangjuilo. Nihang Teron alangli arni kachongdat pensi amethang ahem kachelana abangphu. Bonta kopi koson penlone bang ingnam angnar katengkheng ahut apran dam nangjuilo. Apran kedam ahut asomar lapen achor chepamo tekanglo. Halapu rong arat atum setame ingnam a-ingnar katengkheng pen kejok kelongji aphan pura ingnam raikom asai hem along ke-ongdung arat chingrumsi todam paklo. Bangso ahut ingnam raikom asaikhi pen kapachinidun ateng ke ne bangso aphuthak ranger aphan birta pale tanglo pusi thanpon. Total ছজন আৰু। এইটো কি কাৰণে হ'বলৈ পাইছে? ক'ৰ পৰা আহিছে হাতীবোৰ? এতিয়া হাতীবোৰ ক'ৰ পৰা আহিছে, এতিয়া মইনো কেনেকে ক'ম বাৰু? আপোনালোকে বনাঞ্চলৰ মানুহ ন? বনাঞ্চলৰ বস্তুটো, বনাঞ্চলত হাতী থাকিবই। হয়, হয়। বনাঞ্চলৰ মাটি বা হাতী বনাঞ্চলত থাকিবই। সেইটোতো আৰু ক'ৰ পৰা আহিছে বুলিতো মইতো ক'ব নোৱাৰোঁ। মানে মইতো কাজিৰঙাৰ পৰা অহা নাই মানে? নহয়, নহয়, ইয়াতে আছে জাক জাক। এতিয়া আপুনি চালে দেখা পাব, মোৰ ঘৰৰ গুৰিতে 14টা 15টা জাক এটা। মোৰ ঘৰৰ বাৰীতে হেৰিকে আছে, কিন্তু কি কৰিম এতিয়া? মোৰ ইয়াতে অৱস্থা নোহোৱা কৰি আছে। Langdamlo pulote marat mareng api ke netum ingnam raikom atum kali, lake Wildlife Sanctuary atum pusi akoi pipon. Lapen ingnam a-ingnar katengkheng pen apran kedamjui kithitang arpum kehum damderek aphuthak setame ingnam raikom asaikhi ahin pen raikom saikhi atum aphansi akoi arvakpon. আচ্ছা, বনাঞ্চলত বন বিভাগ কিয় থাকে? সেইটো উত্তৰ দিয়ক। বনাঞ্চলত বন বিভাগ বন বিভাগ বনাঞ্চলৰ বস্তু ৰক্ষণাবেক্ষণৰ কাৰণে থাকে। বন বিভাগ। বনাঞ্চলৰ বস্তু নহয় নেকি? বনাঞ্চলৰ বস্তু হয়। হয়, এই কওক। খেদি পঠোৱা কিবা ব্যৱস্থা কৰিছে নেকি আপোনালোকে? শুনক, এইটো খেদি পঠাবলৈ হ'লে বা এইটো কিবা কৰিবলৈ হ'লে এইটো ৱাইল্ড লাইফৰ কাম। এইটো ৱাইল্ড লাইফ ৱাৰ্ডেনতে হয়তো ট্ৰেংকুলাইজ কৰিব লাগিব। ট্ৰেংকুলাইজ কৰিবলৈ যাওঁতে কাজিৰঙা ফোন কৰিব, তেওঁলোকে তাৰ পৰা পাৰ্টি আহিব, তেওঁলোকে ট্ৰেংকুলাইজ কৰিব। সেইটো আমাৰ ট্ৰেংকুলাইজ কৰাৰ ক্ষমতা নাই। Halapu rat atum pen kaningjepon ateng ke netum arong mate methang ahem kachesangji aphan anta athai ave. Lasi ajat abidi pen setame ingnam a-ingnar abang nangplung pinangpo pusi rat pen ningjepon. শাৰীৰিক সুৰক্ষা আমাৰ এইটোৱে, এইটো হাতী ইয়াৰ পৰা খেদিব লাগে আৰু সিহঁতে যি কৰে কৰিব লাগিব। অতি সোনকালে, নহ'লে আমি সকলো ৰাইজ আমি ইয়াতে আহি ওলাম। ঘৰৰ মানুহ আমি ৰাতি একেলগে টোপনি দিব নোৱাৰোঁ, এনেকুৱা অৱস্থা হৈ গৈছে। Bangso ingnam a-ingnar ahur atum arnivang ta monit apran entekanglo. Tangte kopine kipuji dolang ma sorkar atum amek chechar chedet ma puta aning kipung arat atum pen sorkar aphan karju alamthe paklangpon. ইমান টকা চৰকাৰে দৰমহা দিছে, টৰ্চ এটা কিনিবলৈ নোৱাৰে না, চৰকাৰে দিবলৈ নোৱাৰে ফৰেষ্টাৰক, সেইটো কওক। কেইজন মানুহ মাৰিছে? এতিয়া বৰ্তমান ক'বলৈ গ'লে 10-12জন হৈয়ে গৈছে। আৰু কিমান মানুহ মাৰিব ডেইলি? এতিয়া মানুহজন মাৰি থৈ গৈছে, আৰু যদি গধূলি আহি মাৰি থৈ যায়, আৰু ঘৰটো ডেইলি একদিন মিছ নাই। আৰু কিবা আছে নেকি বাকী ক'বলৈ? নে চৰকাৰে দেখা নাই, নে ফৰেষ্টাৰে দেখা নাই, সেইটো কওক। Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.